E, sori bann kam, zot pe tann mwa la? Ofet ki ena vit ankor, me, e, mo'nn realize, koumadir, telman mo'nn servi zot bann konsey, tousala, mo'nn met mwa mari bogos, koumadir, e, mo'nn tro bo, to pe konpran? Bann tro boukou dimoun pe tas dan file, to pe konpran? Mo pa pe kone kouma mo pou fer la, vinn enn stalker. We, mo pa pe kone sipa, koumadir, li kapav aret enn kou ar mwa la, to pe konpran? Depi lontan, koumadir, li gagn sa sik siro demiel la, to pe konpran? Me li pa pe kapav reziste. Fam la pe gagn diabet, mo pe dir twa. Telman mo dou, telman mo sansasionel, mo konn mwa, to konpran, kan mo met mo bann ti soz, koumadir, ti labarb, koumadir, mo dres sa bien, to kone mwa, mwa, ta hap mwa. Me, e, mo pa pe kone kouma mo pou fer la. Donn mwa enn koudme, bannla. Mo bizin zot konsey la. Kevin! Mo trouv boukou dimoun pe komant lor mo labarb, we, ofet, fer 3 an mo pe kiltiv sa, enn tipe delwil bwa, koumadir, tou le gramatin, to mas mas li enn tigit koumsa, to met li bien. E, sa mo ta fer rann lefi fol sa, mo pe dir twa, boukou, boukou dimoun fer mwa konpliman. Mwa, mama donn mwa koudme taye, be, si to anvi, to kapav, koumadir, to kapav check bann lezot dimoun, bann ti barber, isi e la. We, an, ki mo pe rakonte, e, bannla, mari trezor mwa la. Ofet ki ena vit ankor. Mo ti anvi pran swin de mwa, koumadir, mo fer enpe me time, parski kapav mo ti pe kiltiv enn dad bod depi lontan. Mo dir, e, pa kapav fer sa, koumadir, bizin met enpe serye lor la, mo anvi tozo lor la, to pe konpran. La, mo dir, mo pran enpe, koumadir, lasal de gym, mo fer push. To pe konpran, enpe push. Mo ti pe fer sa. Me laba, koumadir, dan lasal de gym la, ena enn ti mamzel, koumadir, ti pe ri, riye, li si ti pe gagn problem, fwa pwa la ti pe tom so latet. Be, mwa, Kevin Lataye, otan pe kontan kontan mwa. Mwa pe donn koudme sa ti mamzel la, pe dir, atansion sa pwa la, to pe konpran, mo trap li, trap so lame, li get mwa, sa mo dir, serye, to bien. E la, mo realize, koumadir, li res enpe pre kot mwa. E la, kapav vit ankor, be mwa, mo gentleman, mwa, mo zanti, to pe konpran. Be la, mo dir, mo donn li enn koudme, li pe rakont mwa zistwar leker, sipa ki, mo dir li korek sa, nou tou ansam dan mem bato. E li dir mwa enn zour kapav aswar, li avoy mwa mesaz, dir mwa, e, mo pa bien la. La mo dir li, be ki mo kapav fer pou twa, antan ki enn kamwad, ki mo kapav fer pou twa? Li dir mwa, amenn mwa manze. Mo dir li, korek, dir mwa ki to le, enn lotel sink zetwal, de zetwal, trwa zetwal, de zetwal, enn zetwal, ki zetwal to le, donn twa. Li dir mwa koumsa, non, amenn mwa Pakistan, nou al bwar enn dite. Mo dir li, we, ankor zafer la, mari tern laba, to pe konpran, Pakistan laba, to pa rese, ya. Mo dir li, we, nou al Pakistan. E la, mo dir li, kiler to le mo vinn sers twa? 9 er, 3 er, 4 er, 11 er, dir mwa 11 er. Mo dir li, korek, nou ale. Mo amenn li dan mo transpor, mo amenn li, mo donn li enn ti dite, nou koze. Mo dir, to pe konpran, lamitie la for, to pe konpran. E, li al gat sa lamitie la, to lekor, li dir mwa, e, le santi, j'ai plus comme si dans mon cœur pour toi. E, fi. Li ti pe mari kamwad la, to pe gat makaroni, to dir mwa sa la. Pa pe kapav ena sa la, mwa, to pe konpran. Parski kapav, mo pa'nn toultan dan sa sistem la, mwa, to pe konpran. Lerla mo dir li, fi. Mo sant enn ti sante, pou li, to kone mo enn sante, mwa. Mo dir li, we, tou sinpleman kamarad twa. To napa mo lamour twa. To mem profesion, mo pa konn sante la net. Me mo dir li zis sa bout la, koumadir, pou ki mwa, li konpran. Koumadir, nou frer, ser, nou kamwad, nou kampo. Li dir mwa, li konpran tou. Tou le gramatin, li avoy mwa mesaz, tu vas bien? Ça va, be kapav, to dir mwa bonzour, tu vas bien, ki? Mwa, Kevin Lataye, otan vi bebe ki sante kontan mwa. Mo pa pou dir li bonzour, ki mo enn sovaz, mwa. Mo avoy li enn ti mesaz, bonzour, li dir bonzour, li met enn fler sou li. Mo dir bonzour, mo met enn fler roz. Lamitie la, li koumsa, li, to pe konpran, mwa, mo pe al li koumsa, mwa. Apre enn zour, mo poste, koumadir, enn ti foto ek enn ti makaroni bien tann, koumadir, e li koumans komant lor la, li pe dir sipa ki ete. Mo avoy li enn mesaz, koumadir, inbox li, mo pe dir li, e, aret koumsa, pa fer sa, to pe konpran, pou al gagn problem, to pe konpran. E la ti makaroni la pe dir mwa, seki sa, seki sa, seki sa, mo pa bizin al reponn, pa bizin al, e, li pe met mwa dan trez, to lekor, li blok mwa. Li, unfollow, follow, unfollow, follow, unfollow, follow. Koumadir lalimier Divali pe alime koumsa, alime tel, alime tel, zot ti lalimier, taye. Sa kou la, li blok mwa, e. Non, mwa, Kevin Lataye, otan vi bebe ki sante kontan mwa, to blok mwa. To pa blok mwa, ki mo pa desann devan so laport, mo tap laport, mo dir li ki'nn arive. Ki to blok mwa, mo enn kamwad, to blok mwa, to pa blok mwa, mo pa'nn fer twa nanye pou to blok mwa, twa, to pe konpran. E la, li koumans plore, mo pa kapav mem zafer santiman. Mwa, kan mo trouv enn santiman, mo pa kapav ar sa, mo vini, mo may li, mo dir li, aret sa fi. Aret plore, swiy to larm, to bizin pa plore pou bann dimoun kouma mwa. Mo kone mo exsepsionel. Mo kone mo bo, mo kone mo otantik. Mo kone enn zom kouma mwa, to pa pou trouv ankor. Me, pa plore pou mwa, to konpran, ena boukou, koumadir, pwason dan lamer. Al lapes fi. Be, ankor, be stalk mwa la. Parski sa enn kout la, li'nn tap laport kot mama, to kone mama li parey ek mama mem, nou leker dan nou lame. Nou leker dan nou lame. Mama inn ouver laport la, li pe bwar dite. Be mo pe anvi koumadir al enn fwa, parski kafe to kouma pe fer, mama pa pe kwi. Be mo pe anvi koumadir dir li, sa ye, be mo pa pe kone kouma pou dir li sa bann la. Si kikenn deza rant dan sa sitiasion la, dir mwa silvouple, ed enn frer pou trouv so boner bann la. Parski pa pe kav la, to ki depi lontan li pe plore laba la, pa pe kone ki pou fer ta. Mo dir li sa, epi mo kamarad la, li pa konpran. Pa kone kouma pou sort ladan la.